proper hygiene, make sure na mag-hand wash before isuot ang hand gloves. Then, check if na-open na ba, na if nabay open ang hand gloves, then check if hindi pa siya expired. Then, i-put na to ato ang sterile gloves sa sterile place. Then, slowly open the gloves. Make sure to put the sterile gloves at the clean place. Slowly open the sterile gloves. Make sure do not touch the inside of the sterile area. Slowly open it up and down. And side. Slowly open both sides. Kaya sterile naman ang both hands nimo, okay na mo siya i-arrange sa imong fingers. Then dispose each glove. Make sure na dili siya